เคฮะยินดีต้อนรับนะครับกลับมาสู่The Starfield อีกแล้วนะครับก็กลับมาที่ The Lodge นะครับหลังจากตอนที่แล้วเรา Life will almost certainly arise on planets when the right conditions are met. There's a beauty in such persistence. What happened to the city lockdown เหรอแง่ละเละโอ้โหครับเละเทะครับ You see the size of that thing? เนี่ยนี่เป็นแลนติสผมว่า UC ประกาศสงครามกับพวกบ้านนั้นแน่นอนครับแน่ๆเลย The spaceport has been secured. Safety precautions remain in place. Please wait for the all clear signal before exiting your homes. Please continue going about your business. หาเรื่องแล้วพวกบ้าน We're asking everyone to continue their day. There's no more active threat. ต้องไปคุยกับชิบหายแล้ว no oh no I will be monitoring everyone's vitals for signs of continued trauma. ดีมากปัสโก I need to be checking everyone's vitals. Now really isn't the time. I know. Look, we all เก็บ feel ไม้ like แล้วครับ we're kicked into the ผมวางไว้แต่ตอนที่เราดีนะไม่มีคนเหยียบ But I think I have something. I'm serious. If I may, ถ้า I know our encounter with the เจอ hunter พว is ก the ฮัน last เตอร์ thing anyone wants to talk เป็นอย่าง about สุด right ท้าย now. ที่ทุกคนจะพูดถึงนะ But แต่ he ว่า said something เขา that บ I อกว่า can't get out of my mind. เอาจากออกจากหัวไม่ได้ Unity Do you remember that? จำได้ใช่ไหม Unity Because he was stopping us, เพราะว่าเขาอยู่พวก implying เรา that we were getting เรา closer กำลัง to it. ใกล้ไปถึง The ที่ thing นี่ is, I've อย่าง heard ที่ว่านะ that word before. เคยได้ยิน It's an คำพูดนี้ important มาแล้ว concept in Keeper Aquilas's speeches. เป็นคำพูดของ The priest? ของพระ Is เหรอ the Sanctum Universum going toของ bless our little Sanctum crusade of Universum discovery? พูดถึงครู It เสด can't be a coincidence. The Sanctum has always believed that answers are out there in the ชิบ stars. หายละ Look, ฟังนะ I know it's the longest of shots มัน and the เป็นเรื่ biggest อง leap ยาก of ที่ faith จะ I could ลืม ever ask us all to take, but เกี่ยวกับศาสนาเนี่ยแต่ว่า why not talk to him? ทำไมไปไม่โอ้โหให้ไปคุยกับพระเหรอก็แค่คำพูดเมเทโอ I get why you say that. I do. Sometimes it's just a coincidence, but sometimes it's a บางที signal ก็เป็น left by แค่ somebody deliberately. I don't need to believe in a higher power to know that people are terrible at keeping secrets. But why not go with a little intuition? Many great things in our history were discovered because someone had faith it would be there. I don't want to dismiss your skepticism, but what do we have to lose? I'll meet you over there. คือให้ไปคุยกับพระเพื่อที่จะไปคุยเรื่องสิ่งที่เกิดขึ้นในนั้นบ้าไปแล้ว You forget how much you take a place like the Lodge for granted until it's threatened. It's like... Keeper Aquilas, can we have a moment? I don't know. Oh, Mateo. มาเทโอ No, she figured that out a while ago. Had to adjust. Crazy Oh. at first. Well, what? What? That's, what we mean is we think there's something in the Sanctum's teaching. Keeper, when you... Perhaps we should talk about this inside. ไปพูดข้างในเถอะนะเกี่ยวกับ Unity เนี่ย โอ้ยเกียดแปลเลยน่าจะยาวเว้ยแต่ผมจะรวบรัดทีเดียวแล้วกันนะครับ Now that we have a little เรา privacy, เป็น why private แล้ว don't แต่ว่า you ทำ tell ไม me ไม่พูด exactly มาว่า what it is that อะไร brought you two here? เกี่ยวกับที่เจ้าสองคนจะมาพูดด้วยนะโอเค We've lost people, Keeper. Oh, เสียคน I'm ไป so นะ sorry to hear that. เสียใจที่ได้ยินนะแต่ And ว่า these Starborn, พวก I take Starborn it นี่ they're คือ different from the people of the settled แตก systems? ต่างจาก Settled System ใช่ There ไหม have always been mysteries that seem to defy our understanding of the universe. Beyond rational thought, we enter life as an act of someone else's faith in us. There's no way of knowing who we will become, and yet the risk is made anyway. So you've พูดถึง pushed ศา into ส the นานะครับ unknown, แล้วก็ not knowing ความเสี่ยง where ที่ it ตาม would มา take นะครับ you. จากการ And it's brought ออก you ไปท่องโล here. กกว้างจักรวาลกว้างนี่ไม่ใช่โลกโอเค
ผมว่าท่านจะช่วยเรา I ได้ think I can. ข้า If ช่วยได้ you're นะ willing to find your way in the ถ้า dark for a bit จะ longer, ตาม I can หา give you a path to discovering its meaning. There's an old ศาส story, นากันเลยใช่ไหม far older than the Sanctum Universum, of someone who walked the settled systems and saw every corner of it. This pilgrim claimed he found the true meaning of unity. I always thought of it as just a parable เป็น for คนหนึ่ง trying ที่ to พูด bring ถึง humanity เห็นทุกอย่าง together. เกี่ยวกับ Unity นะครับ Maybe it's more. อาจจะมีอย่างอื่นก็ได้จากที่เขาพูดมา In my story, the pilgrim met the founders of the House มา of เล่าเรื่องเฉย Enlightenment and the enigmatic cult of the Varun, พูดถึงเฮาเลเมนแล้วก็วารูน and นะครับ he gave them each a part of the truth. พูด Then ให้กับ he สองคน goes to ว่า his เป็นเส้น final ทางแห่งความ resting ถูก place ต้องทั้งสองคนเล to ย live out the rest of his days in contemplation of infinitum addendum, his addition or contribution to the infinite. But what if the story isn't a metaphor, but a code, เกี่ยวกับโค้ด a way of finding the เส้นทาง pilgrim ตามหา again, or at least พวกนักบุญ his อีกครั้ง grave? หรือว่ารุมศพเขาอ๋อ Yes, something must be there. Maybe the answer. Oh, yes, typically. I've visited her, and if you need directions to the enlightened. I'll stay here with the keeper. We need to catch up. ลุกไงวะ And I wouldn't mind asking him a few more questions. ก็คุยกันไปนะ ไปหาพวกวารูน พวกที่ศาสนาที่แยกออกมาจากศาสนานี่ครับ รู้สึกว่านักบุญมันจะให้เส้นทาง2เส้นทางคือเส้นทางแห่งสงครามกับเส้นทางที่ไม่สงคราม คือพวกนี้ Enlightenment มันไม่เอาสงครามไงแต่พวกวารูนมันไปทางสงครามซะมากกว่า What else did you learn? If there really is a location, was there anything else? Yes. Let's see. We have something. Infinitum addendum. What if we break down the parts? No systems named finite or add. That just leaves in and dumb. In and dumb. Well, that's certainly how I feel. In dumb. Yes, that's it. And from there, before you go, you've now spoken to many different perspectives in our universe. I know you're looking for a specific unity, so you're committed to keeping, well, พยายามชวนเราเข้าศาสนาแต่ผมไม่เอาด้วย เส้นทางของ Mercenary นั้นยากลำบากนะครับโรนินอย่างเราไม่ควรที่จะไปยึดติดกับศาสนา ไม่งั้นผมจะเรียกโรนินมันทำไมวะ กินอะไรอยู่ครับโอ๊ยHow dare you โอ้โหมาตบเราเฉยเลย เฮ้ยนิวเทรียนนี่เอาไปครับอาหารไดโนเสาร์เวนไอ้ดูเลือดลดเลยไม่ตายแต่นิวเทรียนอ๋อ What is the unity หายา2เกี่ยวกับแมลงป่องที่รู้ความจริง What คืออะไรตัวอะไรมันเฝ้าอยู่ข้างหน้าวะน่ะเอเลี่ยน
ศัตรูปะผมไปเปลี่ยนปืนมาใหม่นะครับเอา50 แคลมาใช้แล้วยิงแรงมากปืนนั้นเนี่ย320 ดาเมจนะโรแมนติกเราเดินไปได้เลยปะมันทำอะไรหรอจะทำอะไรเราปะเจ้าเนี่ยเว้ย what didn't do anything for some reason แต่ผมฆ่าไป2 ตัวแล้วด้วย3ดิไม่ทำอะไรจริงจังมายืนเฝ้าทำไมน่ากลัวชิบหายเลยดูดิ What the hell ให้ทำอะไรวะleftให้ทำอะไรเนี่ยแกเจอตัวคิดว่าคิดถูกที่ปล่อยนายไปนะเนี่ยนะมาคุยกันหน่อยมีสตาร์บอร์ดอยู่นี่ที่จะเจอเจ้า What ขึ้นยาได้เลยวะเนี่ย The Mystery of the Relationship Much of our conversation has been about you. It's only fitting you should join us. I will personally guarantee your safety as long as you come in peace. Come in peace ได้ Think of it as a ceasefire meeting. คิดว่าเป็นการสงบศึกชั่วคราวแล้วกันนะที่จะตอบถามคำถามกันนะแล้วก็ค่อยแยกย้ายกันไป เอางี้เลย Good ดีเห็นไหมเราจะได้ไปกันด้วยดีแค่ตอนเนี้ยแค่ตอนนี้ก็มา ได้เลยแรมเลยไหมฮะมันด็อกยังไงวะอ๋อด็อกคล้ายๆกันครับslowly walking to them พร้อมสไนเปอร์ไรเฟิลโอเคชุดพวกว่านี่เท่ดีฮะ Hello สวัสดีอีกครั้ง ไอ้ยัดเสียโคตรเท่ You remember the emissary, perhaps? จำ emissary ได้ใช่ไหม The Helix. แล้วก็ยานฮิลิกนะฮะ I believe they ambushed you above Neon and เขาโจมตีเจ้าแถวนีออน worked so hard to gain. แล้วก็ครัวอาร์ติแฟกต์ Thank you for the ขอบคุณ stellar introduction. สำหรับการแนะนำตัว Your success is เจ้าสำเร็จ unprecedented. แบบมันแปลก Before มา you ก came, ก่อน we ที่ were เจ้า just จะมา discussing how เราก็ continued แค่ use of คุยกัน force ว่าจะ against you is ใช้กำลังยัง unwise. ไงกับเจ้ามันแปลก
ที่มันไม่ดีเลยแดมไรแค่เราต้องการทำก็คือการพูดแต่เจ้าโจมตีพวกเรากัน Yes, ใช่ we did. พวกเราทำ แม่งยอมรับด้วยว่าตรงตีเราก่อน Monolithic people. The Starborn are individuals. Some are united in cause. Others are in it for themselves. ก็คือพวกนี้มันแยกกันนะครับสตาร์บอลมันไม่มีแค่พวกเดียวกัน ทำเพื่อตัวเองเท่านั้นแค่บางคนมันก็แค่ทำตามแบบสุดกำลังแค่นั้นเองมิสซิลี่ครูให้ส่งอาร์ติแฟกต์ให้มันจะแปลกยังไงเหมือนที่ข้าทำ We needed to warn you off. Every encounter with one of our kind could spell disaster. คือการเจอพวกเราแต่ละคนเนี่ยมันทำให้เกิดความเชื่อมหายตลอดจากใครกันแน่พวกนี้ก็รวบรวมอาร์ติแฟกต์นะครับแล้วก็ฆ่าเราแน่ๆถ้าเจอเราใช่ Let's talk about what really matters. The unity. You are on the path to it. เจ้าคือเส้นทางไปทาง It is นี้ a place, เป็ a นสถานที่ gateway. เป็น It is ประตู where we were reborn. เป็นที่ที่เราเกิดขึ้นมาใหม่ So, แล้วก็ I gotta say, this part is more awkward than I thought. Hiding my face was way easier. Wait, what? Stay silent. I'm not who you think I am. This universe is only the first one you've been to. I've seen hundreds. What I came from, What the I was the one who stayed at the launch to protect the artifacts. You died on board the Eye while we held off the Hunter. One of me, at least. I collected the remaining artifacts. แสดงว่าไอ้พวกสตาร์บอลคือแซมหมดเลยดิวอด My universe and the doorway to แล้วมึงฆ่าตัวเองเพื่อ number of others. มึงไม่สงสารคอล่าหรือไงวะ When I stepped into เอา it, ผมต้องอ่าน I ได้ก่อนครับ became a Starborn. It's how I've entered other worlds, including yours. เราก็ไปครับ เราก็เป็นสตาร์They are all connected. พวกมันเชื่อมต่อกันนะครับ I have to. This is bigger than all of us. All the artifacts are needed to complete the armillary and open the way to the unity. In every universe, the Starborn fight over them. Innocent people die. จักรวาลไม่ได้มีแค่จักรวาลนี้ครับ The anarchy that can be unleashed. Someone has to decide who should get them. Here it comes. The emissary tells you only the worthy should enter heaven. คนที่คู่ควรเท่านั้นที่จะเข้า You're สู่สวรร twisting ค์ what I mean. เจ้าพูดผิดไปนะ They use the chaos caused by the hunt for the artifacts to establish an order where they decide who's worthy. I attacked your launch because I wanted the artifacts, and you held me off. You got away. That wasn't some morality play. You didn't survive because of righteousness. You won because of persistence, luck, and skill. As I have done countless times. I was also human once. What the fuck is What does this it matter who or what I was when eternity ไอ้ is ลุง within your grasp? ไอ้ลุงอะไรวะเนี่ยผมไม่เข้าใจ Oh, say what you really mean. That if what you're saying is true, that means anyone can act the way I do. You say I can't be? You've never come this far. Not in all the universes I've seen. คือเราไม่เคยมาถึงหน้าตอนนี้นะครับ To the unity is ทั่วจักรวาล opening ที่ to เรา you. ผ่านมานะฮะ You're going to tip the scales one way or another. Better your hand be on one of our sides. โอเค คือพวกนี้มันมีมาจากหลายยูนิเวอร์สครับ ก็คือมาหลายจักรวาลนั่นแหละ แล้วคือเราจะร่วมมือกับพวกนี้ดีเปล่า
I want a truce ข้าต้องการความจริง between all three of us. I will give you พวก some เรา3 คน time ข้าจะให้ to เจ้า think over which เวลา approach to ที่ the จะ unity is the one you want. Mine or the hunters. Yes. Let's see how willing you are to live under someone else's rules. Just remember, one of us isn't trying to judge you. Every time a Starborn goes through the Unity, they get more artifacts, find more temples, gain more power. We can't let more like him abuse these gifts to destroy whatever's in their way. อ๋อคือพวกนี้มันเคยผ่าน Unity มาแล้วครับถ้าเข้าไปอีกรอบมันจะได้พลังเพิ่มขึ้นนั่นเองนะ When all the through it, you can. The Unity is meant for whomever can get there. Don't fall for that talk of worthiness. You might think whoever created the artifacts and built those temples is playing a game with us. คนที่สร้าง artifact ขึ้นมาคือพยายามเล่นเกมอยู่นะครับเป็นเหมือนรางวัลที่จะให้ตอนจบเกมสุดท้ายมันไม่มีกฎใดๆสิ้นนะครับใครที่เก็บทั้งหมดก่อนก็จะชนะและข้าชนะหลายรอบ I don't kill for the Unity. ข้าไม่ได้ฆ่าเพื่อ Unity ข้าเจอวิธีง่ายกว่านั้นก็คือฆ่าคนที่รวบรวมนั่นเองนะครับ I've simply found that it's I'll admit you get it as soon as I to see what would happen. Usually you're the one who ends up dead and คือเราจะตายตลอดเลยเวลา goes on to become the emissary. Sometimes I manage to get you all bunched up and take care of the problem in one go. Sometimes the emissary has gotten to me first and I never arrive. Hundreds and hundreds of variations of me, packing through Constellation. And it's almost never you. You making it to your ship on your own. It's new. I took it as a sign. They enter the unit. I am many things. The emissary. คือง่ายพวกบ้านนี้ไม่เคยตายครับตายยากว่ามันจากยูนิเวิร์สอื่นนะครับมันจะสปอนใหม่เรื่อยเราจะรีบอร์ดนะก็คือมันเหมือนใช่ปะมันใช่ระบบเล่นเกมใหม่ป่ะ New Game Plus ก่อนจะไปมีอะไรจะให้เส้นทางไปทหารที่แฝงอย่างอื่นแล้วก็มันอันตรายขนาดนี้จะไปหามันไปหาดวงจันทร์บนโลกมีความลับอยู่นั่นเจ้าจะต้องไปหาด้วยตัวคนเองเนี่ยคือที่จะเดินทางมาThat is all I ask. I hope you see what I have seen. You should also talk to your colleagues in Constellation. I am sure they have gathered more information on the part of me wonders what they will all say about what you have learned. Yeah. Of course. I'll have everything set up in a few days. Funeral ครับงานศพและยังมี ผมวางไมล์ไว้รอบๆต้องหาเก็บให้หมดครับ Mateo told us about Mateo the บอกแล้วว่า pilgrim's voyage. เกี่ยวกับการเดินทางของพวกนักบุญท่านเจอใช่ไหมล่ะ The meaning of unity. Unity คืออะไรแดมันมีตัวตูหลายๆคน I don't think I understand. Saying we're living on the parallel. You for every universe? ใช่ไหม Let's take a step back. This is everything we've been building towards. And could you explain? Yes, I wouldn't mind. เจอแซมเวอร์ชั่นอื่นใน Universe. And that's why the Starborn want the artifacts so desperately. They're the keys to
I don't even want to think about the physiological changes you'd need to travel between universes. Plus what it would do to the mind, enlightenment, or oblivion, like the hunter. You have the opportunity to reach the closest thing to your god that might exist. One doesn't approach the... You're right. Take some time to process everyone. Not to make a sharp turn in a grand tale, but I got the eye fixed up. Brooke, let me know when you're ready to follow. Okay. Hey, Cap. This last glimpse, catch a smile up. คุยกัน There's that empty feeling again. Whenever someone's gone, there's like a hole in the lodge where there used to be. Listen, ฟังนะ you risked your life to เจ้า save me. เสี่ยงชีวิตเพื่อช่วย I พวก keep เรา wondering if that made it คิดว่า harder to save Sam มัน too. ยากมากที่จะช่วย I've แซม replayed แต่ว่า those moments in my mind over and over. เขียน You หมาย need to ว่า know จะ that ช่วยยังไง you did what a leader does. อยากนั้นว่าเจ้า And if it ช่วย had ยังไง been me หัวหน้าช่วย instead ยัง of ไง him, แต่ถ้าเป็น I ข้า would feel at peace knowing that he made it. ข้าจะคงจะรู้สึกปลอดภัยถ้าเขารอด รู้สึกดีถ้าเขารอด รู้สึกเงียบสงบถ้าเขารอด peace ก็คือเงียบสงบหรือเปล่าวะ ก็คืออยากตายแทนแซมนั่นแหละนะครับ แล้วก็มันเป็น I know. difficult And I choice นะครับ can't say it's the best ก็รู้ว่า choice, มัน but ไม่ใช่ nevertheless, ตัวเลือกที่ดีสุดแต่ว่า thank you. ขอบคุณ I don't know if you're ข้าไม่รู้ว่า ready เจ้า to จะ talk พร้อม or ที่จะ if you คุย need หรือ 20 ว่า years ต้อง to การ get to that 20 ปี point. เพื่อที่จะ Or if คุย you แต่ never ว่า want to talk about it ถ้าเจ้า again. ก่อนจะพูดอีกครั้งแล้ว But ก็ I just want you to know that if you แค่ do, จะให้เจ้ารู้ว่าถ้า I'm เจ้าจะดู here for you. ข้าอยู่ที่นี่เพื่อเจ้า I want to save you both Sometimes it just comes down to that. It is what it is. เฮ้ย